Ljóðbyð eg allar kindur, meiri og minni, mögu heimd allar. Viltu að eg valföður vel fyrir telja, forn spjöll fýra þau er fremstu mann. Þá gengur eigin öll á rök, stólakin heilög og það gættust. Nótt og niðjum nöfnum gáfu morgin sétu og miðjan dag. Undorn og aftan árum að telja. Mín reynsla svo að þetta séu tveir ólíkir menn, þú sjálfur og sá sem skrifar. Sá sem skrifar, hann er að fá einhver upplýsingar frá einhverjum öðrum. Hann er að hlusta á einhverja aðra rödd. Og þegar þú skrifa þá þarftu einhvern veginn að losa þig út úr sjálfum þér og vera tilbúin til að heyra þessa öðru rödd. Og því að ég finn oft að maður getur skrifað hluti sem maður veit ekki sjálfur. Og því að rithöfundurinn í manni veit allt það, sko. Hann veit alveg hvernig er að vera Króati á Íslandi eða hvernig er að vera gömul kona í bílskúr eða þannig að þó ég veit það ekki, þá veit rithöfundurinn meira og það alltaf eitthvað sem kemur óvart vegna þess að þetta bara rithöfundurinn að fá einhverja upplýsingar einhverstaðar frá eftir einhverjum mysterískum leiðum þannig að sem ég veit ekki hvernig að fyrir að því, sko. Þannig að þetta þarf svolítið svona að vera óopin fyrir því hvaða sambönd rithöfundurinn hefur. Večer, dámy a pánové. Kamera vera hena i Brno. Jsem rád, že jsem tady v Brně. Je mi velkou ctí, že tady na měsíci autorského čtení můžu přivítat vzácného hosta, spisovatele a malíře Hallgrímura Helgasona. Welcome, Hallgrímur. Tak. Děkuju. Já se jmenuji Marta Bartošková a Hallgrímura vám tady představím a budu se snažit toho co nejvíce přetlumočit. Já sama se zabývám islandskou literaturou asi čtvrt století a kdybyste mě nutili, abych zmínila dvě nebo tři jména, jména spisovatelů, o kterých si myslím, že jsou v islandské literatuře nejtalentovanější, tak by jméno Hallgrímura Helgasona určitě bylo mezi nimi. Evivari tilni tilanef na tvo a þrjá sem eru hæfili karíkustu reythundar. Það væri þú örgla mittli þerra. Hallgrímur Helgason patří skutečně mezi nejznámější islandské spisovatele. Už třikrát získal nejoceňovanější islandskou literární cenu, která se přímo jmenuje Islandská literární cena. A také byl třikrát jmenovaný na literární cenu Severské rady, což je taková, říká se tomu, malá severská literární Nobelovka. A kromě toho, že píše romány, tak je naprosto brilantním stylistou, překládá, píše básně a s těmi předchozími hosty, které jsme tady měli tu čest přivítat, ho pojí živý zájem o současnost, ať už islandskou nebo světovou, zajímá se o současné dění, píše nejrůznější fejetony a vyjadřuje se k veřejným věcem. A na to všechno se ho určitě můžete zeptat, on rád odpoví. Ješali ad... Þú skrifar skáldsögur, þú ert líka skáld, þýðandi og þú hefur brennandi áhuga á málefnum nútímans bæði íslensku samfélagi og svo svona almennt geta líka spurt þig bara svona
Opinbermaule a Barthášem Refstauboy i Samfilein. Tak a já bych dala teď prostor samotnému autorovi a možná bychom mohli začít tím, že se také podíváme na některé jeho malby, protože, jak už jsem řekla, není jenom spisovatelem, je i malířem. Máme to připraveno? Ano. Okay, Kirche wird zuocht, oder du magst Parashek, was du willst, oder magst Kinder, sonst ein Werk in dir. Já, þetta er svona, það er mikið eitt málverk sem ég er að gera svona, þessar myndir, það er, ég er að gera svona sjálfsmyndir, en ég er mála sjálfið eins og sex mismunandi persónar. Sjálfan þig? Tohle jsou díla, na kterých v současné době pracuju, jsou to jakési autoportréty, maluju sám sebe jako šest různých osob. To ne... Můžeme jít zpátky, můžeme to vrátit o jeden tak. Ale je to svona sex personu, einer hier, einer hier. Jedna tady, jedna tady, tady. Einer hier, einer hier, einer hier, einer hier. Tam ten chlap, i to malinké dítě, to mimino. Þannig að þetta er svona konan, konan í mér. Tohle je žena, která přebývá ve mně. A þetta er svona rýtöndir, svona hugsa, alltaf með eitthvað blöð að skrýfa. A tohle je myslící spisovatel, který neustále něco píše. A þetta er svona fjölskyldumadurinn. Tohle je rodinný, muž rodiny. A þetta er svona hugmyndina sem fæðast á hverju degi. Tohle jsou myšlenky a nápady, které se mi rodí v hlavě každým dnem. A þessi er eiginlega dauður. Tenhle je mrtvý. Og þessi er eitthvað, ég veit ekki. Og þetta er svona eins og í fene. Je to vlastně takový... Sestiky novely. Benátský výjev, jakože z Benátek. A další, prosím, další obraz. Og þetta er svona sestugt mála sem ég mála í fyrir ári síðan. Þegar pappi minn dó og sýnir pappa minn daginn sem hann dó. Tohle je zvláštní obraz, namaloval jsem ho před rokem, když umíral můj otec, vytvořil jsem ho přímo ten den, kdy zemřel. Sátý úr ám vytrál vejkur, hjelti hendin á honum, hann var alltaf í svo rúmi og svo tók ég svona mynd ofan á og svo málaði út frá myndin í halvu ári eftir hann dó, þetta var mér svona erfitt og ég má úsignal. Já jsem seděl u jeho smrtelného lože 3 týdny, držel jsem ho 3 týdny za ruku, pak jsem si ho vyfotil ze zhora, jak umíral a ten zážitek a ten obraz jsem dlouho zpracovával, bylo to velmi emocionální. A rodina ten obraz nemá ráda, nechce ho vídat. Další, prosím. Tato je mynd frá, to je svona bara helmingurinn á henni, vantar hérna. Tady to je jenom polovina toho obrazu, tady ještě druhá polovina chybí. Þetta er málað eftir frægri fréttamynd úr stríðinu þegar að Rússar sprintu þarna fæningardeildina í Mariupol. Je to vytvořeno na základě toho té zpravodajské fotografie, jak Rusové vybombardovali mariupolskou porodnici. A þessi kona, hún dó nokkrum dögum eftir a myndi var tekin. A tato žena několik dnů po pořízení té fotografie zemřela. Patnilíka. A její dítě také. Mě málo je svona, tato je svona antlit sem je svona skelving, a það er líka hérna, svona, eins og á kvolvi þá þetta er svona annan antlit, svona stríðsmaður. Jsou to dva obličeje v jednom, jednak vyděšený obličej té ženy, vyděšený výraz, ale zároveň také bojovník. Jsou tato svona manneskjan á bakvið andlitið, svona innri manneskjan. A pak je tam takový jako vnitřní člověk za tím obličejem. Og svo annað auga hann uppi og munnur hérna, þá er hann svona... A je tam oko a otevřená ústa. Og svo geislabaugur. A svatozáře. Hann er gætt mála svona 5 mismunandi andlit í sömu konunni. Takže jsem vlastně namaloval jedné ženě 5 obličejů. Líka mjög erfitt að mála þessa mynd. Mesta. Bylo taky pro mě velmi těžké ten obraz namalovat. Další, prosím. Þetta er svona sjálfsmynd líka. 6 mismunandi element a sjálfumir. Tohle je další autoportrét, je to 6 různých elementů ve mně. Svona, sem er alltaf að skrýva, svona tún, sem kemur svona bara texty. Ten jazyk, vyplazený jazyk symbolizuje vlastně neustálý příval textů, který se ze mě valí. A þetta er svona lítli feimni drengurinn sem maður er alltaf. A tohle je stydlivý chlapeček, kterým
přesto stále zůstávám. A to je zrovna fórum, který jsem pasa drinkin. A také rodič, který toho chlapečka chrání. Na Facebook, Instagram. O, to je zrovna stupid me, zrovna hemský je. A držící islandskou vlajku. I'm from Iceland. A který fandí Islandu. O, so, þetta er svona, ég veit ekki hvað, áttalítið, það veit hvert þeim að fara. Pak je tam kompas. Við erum að skýðum, að skýða heim fyrir jólin. A sme na lyžích, lyžujeme to před Vánoci. Og þetta svarta elementin er, ég líka svona svolítið blökkumaður. A je tam taky černý prvek mé osobnosti, jsem totiž trochu černoch. Dříve, když jsem byl mladý, tak jsem poslouchal rap. Prosím další. A þetta er líka mynd sjálfsmynd. Ekki sex, heldur 16-fold sjálfsmynd. Tohle je další autoportrét a už ne šestinásobný, nýbrž 16-násobný. Þetta er svona út á Ukrajinu stríðu, það var ný byrjað. Vznikl v době, kdy ukrajinská válka právě propukla. Og maður var svona reyður. Já jsem byl hrozně naštvaný a nevěděl jsem vůbec, co si o tom mám myslet. Je tam holubice míru, těhotná žena. A je tam taky vlastně demonstrant, protože já jsem demonstroval před ruskou ambasádou v Reykjavíku a řečnil jsem tam. NATO. A voják na to, bojovník. To jsou asi stejný novel, nejste pora. Další obraz, prosím. Klasický autoportrét. Who's afraid of red, yellow, orange and green, heter. Jmenuje se červená, žlutá, oranžová, zelená. A to je jako sama minten, sama. Jsou to africké barvy. A symbolizuje to nějakou jako multikulty prostředí. Další šestinásobný autoportrét. S duchem Haldora Laxnesse, islandského nobelisty. Tohle je duch Haldora Laxnesse. Je to nejslavnější islandský spisovatel všech dob a v roce 1955 dostal Nobelovu cenu. A nad ním jsem já spící. Mám na sobě ženské šaty, nevím vlastně proč. Og af því að ég rithöfundur, þá er ég alltaf að skrifa, þá sit ég ofan á myndlistamanninum. A já jsem spisovatel, neustále píšu, takže já jsem se vlastně posadil na toho malíře. Spisovatel sedí na malíře. Ég vil mála. A ten se snaží prosadit a chce taky malovat. Og þetta er svona, knutin er svona drive, force, svona. A je tam znázorňuje to jako sílu a ten drive ve mně, který mě žene dopředu. Je to klaunský drak. Protože když využívám komiku, když využívám humor, tak mám pocit, že se dostanu nejvíc dopředu, že se rozlétnu. A tak je tam zodpovědná žena ve mně. A to je ten malý zaprdlý chlapík, který neustále kontroluje mobil, co se děje na Facebooku a drby. A to je svona série, sem ég gerði þegar pappi dó, þá málaði ég bara myndir af dauðanum. Og þetta er alltaf svona fólk að deyja. Við voru allir svona. Tohle je taková série, kterou jsem vytvořil poté, co můj otec zemřel. Tenkrát jsem maloval jenom umírající lidi a je to jejich poslední nádech, poslední výdech. A tohle je můj pes, moje fenka, jmenuje se Lehka, štěstí.
Dobrá, moc děkujeme. Tak, Fyriš. Tak, a já bych teď ráda představila knihu, o které se nejvíce dneska budeme bavit. Je to tento román, vyšel v češtině pod názvem Ženská na 1000 stupňů. A já ho krátce představím, než si začneme číst. Vypráví o jeho hlavní postava, se jmenuje Herbjørg Maria Björnsson. Je to 80letá stařena, která je na smrt nemocná a dožívá své poslední roky a měsíce zavřená, upoutaná na lůžko v garáži v Reykjavíku. Je vyzbrojená počítačem, přenosným laptopem a granátem z druhé světové války. Je osamělá, protože jí zkrachovaly všechny vztahy s muži a že jich bylo. A taky se jí vlastně rozpadly vztahy s rodinou. Ona má 3 syny, ale s žádným nemá blízký vztah. Ale ta paní není ani zahořklá, ani nešťastná. A v té garáži vzpomíná na celý svůj život. Jednak na dětství, které prožila s maminkou na západě Islandu v takovém velkém širokém fjordu s názvem Breiðafjörður. A také na, když už byla trošku větší, tak během druhé světové války odjela s maminkou a už tatínkem do Dánska a Německa, kde prožili nějaké roky, a pak se nešťastnou náhodou od nich odloučila a vlastně se toulala Evropou úplně sama jako dítě, osud jí zavál na nejrůznější místa. A ta kniha je velice rozsáhlá, dlouhá, je psaná takovou košatou, nádhernou islandštinou, je třeskutě vtipná i bolestně smutná, je hluboce moudrá a je naprosto skvěle napsaná. Tak a já bych poprosila autora o první ukázku. Je bu naše Jankvá Bokin Air o Thulest Fyšta Kaplanta. Fyrsti kapli árgerð 1929. Ég býð hér ein í bílskúr ásamt farantölvu og gamalli handsprengju. That's the voice of an old woman who has smoked too much. You know. Það ósköp notalegt. Rúmið sjúkrarúm, en önnur húsgögn þarf ég ekki nema klósett sem ég leiðist mikið að nota. Það svo ári langt að fara, alla leið fram með rúminu og annað eins yfir í hornið. Via Dolorosa kalla ég veginn þann, sem ég má stöylast þrisvar á dag eins og hverunur gyktar vofa. Ég læt mig dreyma að fá hingað bekken og þvagleg, en umsóknin föst í kerfinu. Það víða harðlífið. Hér fátt glugga en á tölvuskjánum byrtist mér heimurinn, póstar koma og fara og fjesbókin blessuð lengist sem lífið sjálft. Jöklar bráðuna, forsetar dekkjast og fólkið grætur bíla og hús. En framtíðin býður við farangursbandið í skáeigð og skælbrósandi. Já, já, ég fylgist með því öllu á hvítri sæng. Hvar ég ligg eins og þarfalaust lík og býð þess annarkvort að deyja eða hún birtist með skammtinn sem framlengir lífið. Það líta til mín tvisar á dag, stúlkurnar frá heima þjónustu Reykjavíkur. Morgun vaktin yndis mær, en síðdegis herfan handköld bæði og andrum og tæmir öskubakka af tómri svift. En láti ég aftur heimsaugað, slekk yfir mér lampaljós og leifi haustmyrkrun að fylla skúrin. Fæ ég greint á frægu friðarsúlu út smáklukka hátt á vegg. Því nú John Lennon heitin, orðin að ljósi uppi á Íslandi líkt og skóar guð í ljóði eftir óvít og lýsir sundin svörtum langar nætur. Ekkjan var svo elskuleg að stilla honum lóðréttum upp í mitt auga. Já, gott að lúra við leiðin flamma. Auðvitað má segja að ég hýrist hér í bílskúr eins og hver annar forn bíll sem lokið hefur sínu hlutverki og einhver tíma nefndi ég þetta nú við Gauja en hann og Dóra eru hjónin sko sem leigja með skúrin á 65.000 íslenskrónur á mánuði. Guðjón góður hló við og útnefndi mig Oldsmobile. Ég brokkaði inn á netið og fann þar mynd af Oldsmobile Viking árger 1929. Satt að segja, vissi ég ekki að ég væri orðið svona fjárík ömul. Hann var eins og örlítið kynbættur hestvagn.
Ég hef legið hér í skúrnum í ein 8 ár og rúmföst allan tíman vegna lungnaþembunar sem eru fyllt þrefall lengur. En mávart höfði snúa því minnsta hreyfing getur haft af mér andan svo liggur við köpnun sem heldur óskemmtileg tilfinning eða ami ógröfnum eins og sagt var í gömluden. En þetta hef ég haft upp úr áratuga reykingum. Ég hef sogið sígarettu frá því voru 1945 þegar sænskur vörtumaður kynnti mig fyrir þeirri dásemd. Og glóðin gleður enn. Súrefnis gleraugu voru mér boðin með tilheyrandi nasarörum og áttu að létta öndun en til að þykja þann kút var mér uppálagt að láta af reykingum eldhættu vegna. Mér var sem sagt gert að velja á milli þeirra herramanna rússans nikotíns og hins breska oxygen lávarðar. Það var auðvelt val. Fyrir vikið dregi andanlíkt og lestarvagn og klósettferðir halda áfram að vera mín dægra kvöl. En lógu litlu rekið þar glana inn og nýt þess að heyra frá henni meibunnið. Hún allt svo aðstoðin mín. Heima í svefneyjum var helliskúti sem kallaður var piltaskemma og hafði verið kallmanns kamar aldir. Leiðin þangað heitir Jarlakinn en það kallaðist það að flytja jarlinn að ganga örna sinna. Svona voru nú forfeðirnir fyndnir. Æ, ég veður einu annað og eitt og annað í mig. Þegar maður hefur lifað heilt internet af atburðum, heilan skipsfarm af dögum, er lítið leið að sortera úr og muna eitt frá öðru. Það rennur allt í tímans graut. Annarkvort man ég allt í einu eða ekki nokkuð skapaðan hlut. Ó, jæja, það rundi nú víst hjá þeim þjóðkerfið, blessuðum. Nú árið síðan. Hann Maggi minn fekk bankabrot í garðin hjá sér, þrælefnis bjargi gegnum sólpallin nýja og væna flýs í framrúðu. En það mun þó allt huglægt vera. Hjúkur og Dóra segja mér að borgin standi óbreytt eftir. Það sér víst ekki á Reykjavík. Ólíkt Berlín eftir sitt hrun, hver ég klöngraðist í stríðslok. Krakkans kona og veit ég ekki hvort er betra að hrynja í raun eða laun. En hitt veit ég að sjálfstraustið rauk úr dundi mínum eins og loft úr blöðru við þessi ósköpöll og var þó ekki mikið eftir að hans fyrverandi hafði hamast á því við annan mann. Maggi vann allt svo í Kápjabank og batt sitt gengið við loga flökt á tölvuskjá og eitthvert rauðlitað strik sem hann sýndi mér eitt sinn stoltur í bragði. Vissulega var það ekki bjarmalaust og fallegt á við logi í arni en traust eftir því. Sjálf hafði ég tóma ánægju af hruninu. Ég lá allt góðærið og lét græðgina í kringum mig hafa af mér allar fúlgur. Mér leittist því ekki sjá þær hverfa á bálið en það var mér þá loksins orðið sama peninga. Við eyðum lífinu í að leggja fyrir til ellinnar. En síðan kemur hún og á sér enga yðslu drauma, annan en þann að fá að míga liggjandi. Ég segi það ekki, sjálfsagt hefði verið gaman að vesla sér þýskan pilt og láta hann standa hér hálf nakin í kertaljósi og fara með Schiller fyrir aldrað kotta skass. En nú er nú íspá og búið að banna alla holdverslun hér á landi, svo ekki þarf að sýta það. Já, því ekki nema nokkra vikur eftir. Tvö karton af Pall Mall, eina tölvu og eina handsprengju og hef aldrei haft það betra. Tak, jak už bylo řečeno, tak děj tohoto románu se kromě Islandu odehrává také na evropském kontinentu, v Dánsku, v Německu, v Polsku, na frýském ostrově jménem Amrum a dokonce i v Americe. Znamená to, že jste byl na všech těchto místech, toulal jste se polským lesem? Bókin gerist á ýmsum stöðum ekki bara á Íslandi, heldur Evropu, ýmsum löndum, Þýskalandi, Danmörku,
Fríslandi og Ameríku. Því er það þú hefur heimsótt alla þessar staði, hefur farið í pólskan skó þá? Ekki í pólskan skó, en... Pólskan lasa sem það er inn ebbil. Ég séð pólskan skó á YouTube. Ten jsem viděl na YouTube. V těch zemích byl, kromě teda Jižní Ameriky, Argentíny, ta je příliš daleko a cesta je příliš drahá. Þegar maður er að skrifa sögulega skáldsögur, þá er gott að skrifa bara kaflan fyrst og nota bara það sem þú hefur Google Maps og svona lesa bara netur og svo ferð á staðinn og þá sér það að þú hefur, já, höfnin er ekki þarna þess að þú hélstum væri og eitthvað svona, þá getur þú lagað eftir á. Af því að það er svona viss frelsi sem þú hefur í haustum, þá geta nota það en laga það svo aðstæðin eftir á. Když člověk píše román, historický román, tak mi přijde fajn si nejdříve tu kapitolu načrtnout, prostě ji napsat doma s využitím různých Google Maps a prostě materiálu, které mám dostupné, a pak se vydat na to samotné místo a zjistit, jak to tam skutečně vypadá a zjistíte, že to vypadá třeba jinak, že přístav je někde o kus dál a podobně, takže to potom upravuju. Kunst að skrifa sögulega skáldsögu að því maður vill hafa öll sögulega atriðin rétt en hafa líka frelsi til að skálda. Ale psát historické romány není jen tak, protože člověk chce mít všechna historická fakta správně, ale zároveň si uchovat svobodu nakládat s tím textem, jak chce, jak má. Þannig ég hef svona reglu að skrifa fakta eins og hún sé fikt. O faktech tak, aby to vypadalo jako fikce, aby to byl zábavný text. A skrifa fiction eins og hún sé fakta, þannig að lesa tím trúi á hana. A zároveň ta fikce, literární fikce, musí být uvěřitelná, přesvědčivá a vypadat jako faktum. A svo blandar svo saman og þá getur að lesa tím veit ekki hvað er satt og... A pak se to musí tak správně smíchat, aby čtenář vlastně nevěděl, co je pravda a co není pravda. Algengasta spurningin sem ég fekk, af því þetta er byggt á sönnum sögum, þessi bók. Algengasta spurningin var, hvað er satt og hvað er logið? Ta knížka totiž vychází ze skutečných událostí. Ta Hera Björnsson byla reálná historická postava a to je vlastně nejčastější otázka, kterou dostávám, co v té knize je pravda a co je vymyšlené. Ég svaraði alltaf bara 50-50. A já říkám, že to půl na půl. En þá vildi fólk vita hvað í bókinni er skáldað og hvað er satt. Oni se mě ptají, co tedy přesně jste si vymyslel a co přesně je z toho. Þannig að mi dætti hug að gera svona útgáfu með gulum síðum og kvítum síðum. Takže mě napadlo, že bych to příštím vydání knižní mohl oddělit barevně a ty pravdivé pasáže vyznačit žlutě a zbytek červeně, nebo tak něco. Teta mjög löng bók sem sagt, og það eru nokkrar línur í henni, gerist mjög margt, og svo er það skrifa ótrúlega ríku máli með fullt af ýmsum orðaleikjum og rím og bröndurum og útúrdúrum og útúsnúningum og svona. Hversu langan tíma ertu búin að skrifa þetta? Je to tedy velmi obsáhlá kniha, má několik dějových linií a obsahuje opravdu příšerné množství různých slovních hříček a veršů a anekdot a dějových odboček. Jak dlouho jste na ní pracoval? To znamená třetí aura proces. Byl to zhruba tříletý proces. En ekki skrýva allan tíman, fyrst lesa kannski tvo mánuði, skrýva í fjóra mánuði. Mána i þrá mánuði. Ale střídal jsem to, třeba jsem první dva měsíce jsem si jenom něco načítal, pak jsem třeba 4 měsíce psal, pak jsem 3 měsíce maloval a tak pořád dokola. Það er mjög gott að skrifa 100 blaðsíður, leggja þær svo frá sér og fara að gera eitthvað annað. Svo 2 mánuði setna koma aftur, sjá hvað er miklað og hvað er ekki miklað. Mě moc vyhovuje napsat třeba tak jako 100 stránek, pak to odložit a dělat chvíli něco úplně jiného, pak se k textu vrátit a zjistit, co zrezivělo, co steřilo a co se dá použít dál.
Svo ertu samtímis málari og rithöfundur á lítilli eyju, þar sem búa fáir, samt mjög margir sem vilja vera rithöfundar eða málarar. Þar sem allir eru rosalega skapandi, þetta bara, má segja, listræn eyja eða hver annar listamaður. Þýðir það það, hvernig það að lifa í svona umhverfi? Þú hlýtur þá að hafa fullt af fólki sem á sama eins og róli og þú eða þú veist sem þú hefur margt sameinlegt en samt þetta samkeppni á sama skapi, hvernig þetta? Já se ptám na to, jaké to vlastně je být malířem a spisovatelem na malém Islandu, kde žije 360 tisíc lidí a zároveň, jak už jsme tady slyšeli, tam skoro každý druhý chce být umělcem nebo zkouší být umělcem, všichni píšou nebo malují a podobně, něco tvoří. Což znamená, že umělci vlastně jednak na jednu stranu jsou mezi svými, určitě mají spoustu společného, ale zároveň tam musí být dost velká konkurence, asi těžké se prosadit. Já, fólk spyr alltaf akkur er svona margir listamenn á Íslandi, en ég segi bara að Íslandi er skapandi land, Íslandi er listamaður sjálft. Ano, to se mě často ptají, proč máme na Islandu tolik umělců a já odpovídám, že prostě je to kreativní země, Island je umělec. A því að á hverju 5 ára fresti kemur nýtt fjall á Íslandi og við þurfum að finna nafn á þetta fjall, það heldur okkur kreativum, landið okkar gerir það. Naši kreativitu podněcuje sama země, protože zhruba každých 5 let nám vyroste nová hora na ostrově. A my tu horu musíme nějak pojmenovat, musíme vymýšlet nová jména. Það er bara mjög gott að vera listamaður á Íslandi, auðvitað samkeppni og allt það. En það er, markaðurinn er lítill, það er mesta vesenið, það kaupir engin myndlist og það er ekki nóg marga bækur seldar til þess að lifa af. Jinak na Islandu, být umělcem na Islandu je vážně prýma, ale je pravda, že je tam konkurence a že ten trh je malý. Moje, nebo obecně obrazy se prodávají málo a není moc komu prodávat ty knihy, takže jako lehké to není. Þannig að við erum með svona styrkjakerfi. Ég fæ listamannalaun, búin að vera listamannalaun í 15 ár. Máme naštěstí systém vládních subvencí, grantů pro spisovatele a já už tyto granty dostávám posledních 15 let, takže můžu tvořit. Og það er svona viss hluti af Íslendingum sem þolir það ekki. Það er svona populíska hliðin á Íslandi sem þolir ekki listamannalaun og þessum alltaf að segja, ef ég segi eitthvað á Facebook þá segir, þú getur ekkert sagt það, þú ert á listamannalaunum. Væta. Ale určitá část národa je proti tomu, aby se vůbec umělci tímto způsobem podporovali ze státních peněz a znevažují všechno, co kde prohlásím, zvlášť na Facebooku. Jsou to takový, ozývají se takové populistické hlasy, jak vždycky říkají, ale nepovídej, ty bereš ty peníze od státu, ty stejně nic neděláš. A mě líto, ale je prostě ríký starsmár, jsem papi var, hann var ég vegagerðinni, ég bara ger list, ég fæ bara borga mánaðalegin frá ríkinu, þegar gera það. Ale já sebe vnímám jako státního zaměstnance, stejně jako můj otec byl státní zaměstnanec, on pracoval pro islandskou správu silnic, prostě pro státní firmu a já prostě pracuji taky pro státní firmu, beru plat za to, co dělám umění. Þú byrði Reykjavík, en ég veit að þér þykir líka vænt aðra staði á Íslandi, aðra hluti af landinu, geturðu sagt svolítið það? Žijete v Reykjavíku, ale já vím, že máte blízko i k jiným částem země. Můžete trošku říct, ke kterým? Já, ég er svona rithöfundur sem verði alltaf að hafa ákveðin stað í huga þegar ég skrifa bók. Þessi bók gerist á þessum stað. Þessi bók gerist út allan heim, en 101 Reykjavík gerist bara Reykjavík. Rokland gerist á Sauðárkróki. Hella, fyrsta bóki mín, gerist á Hellu. Og svo síldabækuna gerast á Siglufirði. Það er mjög mikilvægt fyrir mig að hafa ákveðum stað fyrir hverja bók. Pro mě je hodně důležité každou tu knížku zasadit do nějakého místa. Tahle knížka se sice děje nebo odehrává po celém světě, ale také je tam určitý konkrétní kus Islandu. Můj první takový román, který je známý, se jmenuje 101 Reykjavík podle poštovního směrovacího čísla centra hlavního města. A ten samozřejmě, když jsem ho psal, tak jsem myslel na Reykjavík. Pak jsem napsal román, který se jmenuje Rokland, Větrná země. Ten se odehrává na
v Sauðárkróki na severu země, pak jsem napsal román Hetla, což je další název města na jižním Islandu. V posledních letech jsem publikoval takové romány, které vypráví o takzvané sleďové horečce, to znamená rybaření, zpracovávání velkých úlovků sleďů na severním Islandu ve městě, které se jmenuje Siglufjörður. Takže pro mě je skutečně důležité vždycky mít v hlavě ten konkrétní obraz toho konkrétního místa. Přepravdu moje je, teraz verði búin að skrifa allt Ísland. Ég er bara núna eftir Austfirði og Vestfirði. A vlastně mi z celého Islandu už zbývají jenom východní a západní fjordy a pak to budu mít pokryté. En fallegasti staðurinn á Íslandi er flugvöllurinn í Keflavík. Nejkrásnější, þegar þú kemur heim. Þegar þú kemur heim. Segðu það. Fallegasti staður á Íslandi er... Nejkrásnější místo na Íslandu je letiště v Keflavíku, mezinárodní letiště. Því á þessum stað þá eru Íslendingar alltaf ánægðir. Protože tam jsou Íslandjani vždycky spokojení. Annarkvort þeir eru að fara burt frá landinu sem þeir hata eða þeir eru að koma aftur til landsins sem þeir elska. Buď odjíždějí ze země, kterou nenávidí, nebo se vrací do země, kterou milují. Það er mjög mikilvægt fyrir okkur að geta farið burt og komið aftur. Þetta er svona vikingablóð í okkur. Je to ta vikingská krev, která nám koluje v žilách. My prostě potřebujeme vždycky někam odjet, někam vypadnout, ale stejně důležité pro nás je se zase vrátit domů. Mej kanský skrývají skalcuju sem Kristoflu Vedlerum ektum. Možná někdy napíšu román, který se odehrává na letišti. Tak já myslím, že poprosíme o druhou ukázku. Vybíjeme Annan Lester. Kapli 19 hreinsunar eldur. Lóa. Lóa lánaði mér símann sinn í gær og meðan hún skust út í klukkubúð eftir ljósaperu handa mér eina ávextinum sem ég leyfi mér þessi dagurinn. Ég notaði tækifærið og hringdi í bálstofu Fossvogskirkju til að kynna mér líkbrennslu. Þau fullyrða að brennt séu 7-10 lík á dag. Hvert þeirra gefur 2-3 kíló af ösku, veltur sjálfsagt á holdafari. Og hitinn í ofninum fer upp í 1000 gráður. Maður þarf víst að liggja allt upp í klukkutíma í honum. Eða svona 1.5, myndi ég segja, sagði mér ein tóna ungstót sem virtist lífsins fjarri ösku og eldi þótt hún stæði þarna í kerskála dauðans miðjum. Ég held reyndar að þetta tæki fljótar af en set svo sem ekki tíman fyrir mig, hann verður nógu þegar þar að kemur. En stúlkan var svona líka ljómandi heimsk. Já, góðan daginn, ég ætla að fá að panta tíma hjá þér í líkbrennslu. Panta tíma? Já. Já, og hvað er nafnið? Það er Herbjörg María Björnsson. Nú kom smá lítið blaðskrjáf. Já, ég finn það nú ekki henni skránni. Voruðu búin að senda einn bálfarabeiðni? Já, nei, ég að panta tíma fyrir mig, fyrir sjálfan mig. Fyrir sjálfa þig? Já. En sko, það verður fyrst að koma beiðinni, sko. Og hvernig gerir ég það? Já, þá getur bara fyllt hann út á netinu og senda okkur en við tökum hann að raun ekki fyrir en... Já, við tökum hann ekki, sko, þú veist, nema þegar fólk er, þú veist... Dauðt, sko. Já, ég verð dauð þegar að þara kemur, þú getur treyst því. Já, ok. Ef ég hart fer, þá kem ég bara upp yttir og þið sitið mig lifandi í ofnin. Lifandi? Nei, það má ekki, sko. Já, ég skal þá reyna að koma dauð. Hvenær áttu tíma? Hvenær vil ég deyja? Ég hafði nú hugsað mér að deyja fyrir jól á aðventunni, svona miðjan desember. Já, það er alveg laust þá, held ég. Jú, mér sýnist það. Já, getur það tekið frá pláss fyrir mig? Já, hvenær þá? Segjum bara 14. desember, hvaða vikudagur er það? Það er mánudagur. Já, það eru upplagt að byrja vikuna á því að láta brenna sig.
Klukkan hvað áttu tíma? Í raun laus hérna fyrsti tíminn sko, klukkan 9. Getur líka alveg komið eftir hádegi sko. Já, ætla þessi ekki örgur að hafa það eftir hádegi. Það geti tekið smá tíma. Þú meinar að koma hingað eða? Nei, ég geti þurft að skera mig á púls og það gerir ég ekki að sunnudagskvöldi sko. Já, bara við að geti tekið tíma að renna úr manni sko. Já, ok, ég skrifaði þá niður en þú... Já, hvað? Ertu alveg, ég meina, ertu alveg viss um að þú viljir? Já, ég vil bara opnum verið orðin vel heitur, ég nenni ekki að vera smá stikna þetta. Það eru 1000 gráður, segiru. Já, nei, við getum bara að hýta hann vel upp óður og þú veist, hann verður bara orðin vel heitur þegar kemur sko, það bara, já. Já, fer maður ekki örgla með höfuðið á undan. Ég tek opnin fram yfir moldina. Þótt ég eigi kapp nóg fyrir kistu og gransa dóti. Gæti þó auðvitað hlaupið í strákana að vilja bera móður sína í líkformi niður kirkjutröppur. En ég veit svo sem ekki hvort ég hef geð í mér til að eftirláta þeim það. Og hinn bóginn heldur ekkit örugt að þeir mæti í jarða fyrir móður sínar. Þetta upptekið fólk og ekkit svo víst að þeir hlusti lengur á Donald tilkynningar í útarpinu. Já, ég harð ákveðin í því að fara á aðvendunni. Get ekki hugsað mér enn jólin hérna í skúrnum. Það var svo ansi einborulegt hjá okkur tölvunni hérna í fyrra. Hálf kalt að auki þótt Dóra mín leti mér bera mér bæði hrygg og sósu. Annars undarlegt að þeir hjá þjóðfélaginu skuli ekki hafa fundið upp einhvers konar endurvinnslu leið fyrir okkur sem glöðum myndum vilja heiðra moldina blessa það með lífrænum úrgangi. Það mætti til dæmis milli okkur niður í garðaduft og gefa blómum í stað þess að þau séu drepin okkur til heiðurs. En þá var ég sjálfsagt ekki kvalifíseruð með öll þessi eiturefni í skrokknum. Já, því meir sem ég hugsa á það. Því betur líst mér á þessar 1000 gráður. Hann verður nú vart heitari hreinsunar eldurinn og ætti að vinna vel á því sem mér hefur ekki tekist að eyða sjálf úr mínu skinni. Velká část té knihy se odehrává za druhé světové války, což je doba, kdy byl Island tak jako preventivně okupován nejdřív Velkou Británií a potom Spojenými státy. Nikdy tam neprobíhaly žádné boje. A já bych se chtěla zeptat, jak to vlastně mají Islanděni se vztahem k hrdinství. Oni mají ty velké hrdinské předobrazy ze středověkých sák. Kvenér tam með Íslandingar hetjuskapin og þessi bók gerist í stríðinu. Samt var aldrei barist á Íslandi og Ísland var hernumið og engin lyfti vopn. Hvernig það? Það eru lengar hetjur á Íslandi, nema Íslandingar sögum. Na Íslandu žádní hrdinové nejsou, jsou jenom v těch středověkých ságách. Það er sjálfgæft að hetjuskapurinn endist, til dæmis áttu við fótboltalandslið 2016 sem vann England og var mjög svona hetjulegt. Potom jsme měli další hrdiny a to byli fotbalisté. V roce 2016 jsme totiž zvítězili nad Anglií a to byl velice hrdinský čin. Ty měli kanské ještě řežu jedna. Měli takový rituál na fandění. Þeir voru stórar hetjur í mörg ár en eftir Me Too þá kom í ljós að þeir voru líka mjög vondir við konur og nú eru allir fallnir af stallinu. Hrdinství většinou nemá dlouhého trvání. Tihle fotbalisté, ty všichni vyzdvihovali jako naše největší hrdiny, co porazili ty Anglány, ale v rámci vlastně situace v návaznosti na hnutí Me Too se potom ukázalo, že tito samí hrdinové fotbalisté nezacházejí příliš šetrně s ženami a hrdinství rázem se rozplynulo. Þannig við búum til hetjur og svo tökum það niður. Takže my hrdiny vyrábíme a zároveň je ničíme.
En sama orðið yfir hetju er sögu hetja á íslensku. Já, sama hér. Og það er kannski hinar einu sönnu hetjur eru skáldsagapersónur. V islandštině slovo hrdina se používá stejně jako v češtině literární hrdina a to jsou možná ti jediný praví hrdinové, hrdinové literární. My tölum enn um fólki í Íslendingasögunum, þeir eru svona okkar dýrlingar. My o těch literárních hrdinech ze starověkých, ze středověkých sák o Islanděnech mluvíme jako o našich vlastně svědcích. Og sögunar eru svona okkar biblia. A středověké ságy jsou naše forma Bible. Þannig að við trúum ekki á Guð á Íslandi, við trúum á litteratúr, bókmentir. Na Íslandu nevěříme v Boha, věříme v literaturu. Og Halldór Laxness bjó til karakter sem er einn af þessum stóru, Bjartur í Sumarhúsinu. Jednoho z největších hrdinů našich vůbec je hrdina literární, kterého stvořil Halldór Laxness. Ten hrdina se jmenuje Bjartur, je to z románu Svobodný lid. A byl to takový předobraz islandského sedláka, svobodného touha po svobodě. Ano, literatúrny rokar trúabrúð o Íslandi. Takže literatura je naše náboženství na Islandu. Mér langar líka að spyrja stríði. Ég var jafnlengi næst því að því þessa bók og þú varst að skrifa hana. Tók langan tíma og ég vinn svolítið eins og þú að ég er að reyna að endurskapa sem sagt senu og hugsa svona mjög myndrænt og svo að lesandinn sjái og ég var að hugsa mjög mikið tilbaka til seinna stríðsins og allt sem ég vissi það ég sá fullt af myndum þegar ég var batn og svona. Það var seinna stríði eitthvað sem við heldum væri löngu búið en svo hugsaði maður núna er aftur komið stríð og þessar senur þegar herra er að hrekkjast Evrópu og fara gegnum skóin, það er allt einu er það bara eins og er að gerast núna. Já jsem tu knihu překládala dost dlouho, ne úplně tak dlouho, jako je autor psal, ale pracuju trochu podobně, když překládám, že se snažím, aby to bylo hodně vizuální, aby si to čtenáři mohli představit a když tam se popisují ty scény z druhé světové války, tak jsem aktivovala všechno, co já jsem věděla o druhé světové válce a prostě se vracíme k těm starým scenériím, které si myslíme, že jsou jako, že se stále vzdalují od nás historie, že je to něco dávno minulého a najednou je ta válka až hrozivě aktuální a ty scény, jak Hera putuje Evropou, putuje tím polským lesem, chodí od jedné vesnice do druhé, nemá co jíst, jsou až děsivě aktuální. Co to ve vás vyvolává? Já, hún heitir til dæmis í Hvítarússlandi, heitir hún konu sem heitir Jakina. Já. Og hún ætlar að fara labbandi til Ameríku. Já. Af því hún búin að fá nóg af stríðu. Ano, je to skutečně tak. Například v knize je scéna z Běloruska, tam je, vystupuje taková běloruská žena, která se jmenuje Jagina a ona jde pěšky do Ameriky, protože už nezvládá Rusy, už utíká od Rusů. Tak fyrst koma þjóðurarnir yfir bóndabæin hennar, svo koma þjóðurarnir aftur, svo koma rússarnir, og hún er alltaf að það koma alltaf herið yfir hana og henni nauðgæði hvert einasta skipti. Þetta er svo hræðilegt hlutskipti fyrir venjulegt fólk. A udíl těch obyčejných lidí v takových oblastech je fakt strašný. Ta Jagina je vlastně selka, která měla v tom Bělorusku statek se svým mužem a přes ten statek se neustále valila fronta na západ a na východ. Nejdřív šli Rusové, pak za nimi Němci, pak zase Rusové se vraceli zpátky, ta fronta prostě furt se valila sem a tam, vždycky se zastavili na tom statku a pokaždé ji znásilnili. A tohle jsou osudy lidí, které se odehrávají v současné době. On se jde boukyně a stvíð sig eins og förðulega því að þau nota alltaf nýjustu tækni af vopnum eins og núna með drónana í Ukraínu en á sama tíma sprengir það mann aftur til fornaldar og lífið verður alltaf bara eins og bara fyrir 1000 árum allir bara leita vatni og ykkur til að borða og verður svona frumstætt A sama ta postava říká, že války jsou zvláštní tím, že se v nich bojuje vždycky nejmodernějšími technickými vymoženostmi, například v současné válce se používají drony. A přitom ten koncept války, ta skutečnost války
ve své podstatě nás uvrhává o tisíc let zpátky do naprosto primitivní historie, kdy lidé se vracejí k tomu úplně nejzákladnějšímu a je pro ně důležité jenom to, aby našli vodu a měli co jíst. Ale teď mi připadá, jako, že jsme se vrátili do roku 1939. A því að Putin er bara nýr Hitler sem ræðist inn í þetta land og svo skiptist fólk í tvennt af því að sumir eru með Putin þá þessi ótrúlegt og ég alltaf verið rífast þetta fólk á Facebook og þá ég bara rífast í nasista, stundum kallaði það, þú ert bara nasisti og það eina leiðin til að finna eitthvað nafna á þetta fólk af því að þau eru bara eins og nasist þetta voru 1939. Historie se opakuje a Putin je nový Hitler. Já to tak přímo nazývám a přesto se existuje spousta lidí, kteří ho podporují. Jsou to nacisté, já se s nimi hádám na Facebooku a říkám jim tam, protože prostě ta situace je úplně stejná jako tenkrát. Jo, je held a týmen lýzor, ten je Viktor Kuntrida Lesturin. Dáme si poslední třetí ukázku. Kapli 29, íslensk þagnahefð. Í þá daga var þögnin ein af meginstoðum íslenskrar menningar. Menn leystu ekki hnúta sína með samræðum og voru duglegri að spá í þagnir en spyrja út. Fólk trúði því beinlínis að hægt væri að þegja af sér heilu lífin eða ímyndaði sér að menn ætluðu að þegja af sér heilu lífin. En þetta var svo sem skiljanlegt því þarna vorum við þjóðin að skríða út úr þúsund ára löngum þagnar búskap til sjávar og sveita þar sem orð voru stritinu óþörf og því best geymd á bókin í stofu eða baðstofu. En svo var einmitt ástæðan fyrir því að íslenskan breyttist ekkert í þúsund ár, við notuðum hana nær ekki neitt. Öldum saman var mjög lítið talað á Íslandi en það hittist fólk sára sjaldan. Og þegar það hittist, þá var systematist unnið gegn samræðum. Í baðstofu þurfti að hlusta á húslestur, í kirkjum á stólræður, á stóramalum á hólræður og þegar mannamótum tók að fjölga á 20.öld var þróið hér svo fullkomna samkvæmisþöggun félagsvist. Einu miðlar málsins voru því fyrrnefndir húslestrar, lausavísur og sendibréf. Íslenskan var miklu fremur bókmál en tungumál. Það var ekki fyrir en við fórum að læra aðrar tungur að við áttuðum okkur á því að nota mátti máli til annars en að yrkja, skrifa og lesa. Þó segi Lóa að dönskukennslan í skólum landsins sé enn albundin við bókina. Upp úr því þróaðist hér okkar styrða talmál, skrifborðslegt vegna upprunans og kaldranalegt vegna þess að tunguna höfðu við geymt í fristi skemmum öldum saman. Heyrt hef ég sagt að svo mikla Íslands þögn sér tilkomin vegna samnings sem forðum var gerðu við Norðurlönd. Þeir létu okkur óáreitta gegn því að við varðveittum fyrir þá tunguna sem þeir voru þá óðum að tapa með uppsleikjum sínum við þýskar og franskar hirðir. Og það sem maður geymið fyrir aðra snertir maður ekki sjálfur. Samkomulagið sviku þeir þó að öllu leiti því fyrir en varði við, vorum við orðin nýlenda þeirra Og þegar við svo höfðum geymt fyrir þá tunguna í þúsund ár, skínandi hreina og svo til ónotaða, vilja þeir ekkert með hana hafa en ætlast til þess að við brúkum þeirra útvötnuðu afbrigði af gullinu sem við geymdum, sjálfri latínu norðursins. Við Íslendingar göngum því með fjársjóð í trantinum, staðreynd sem hefur líkast til mótað okkur meira en annað. Að minnsta kosti eyðum við ekki orðum í óþarfa. Vandinn við íslenskuna er þó helstur sá að hún er alltof stór fyrir litla þjóð. Á vísindavefnum les ég að hún telji 600.000 orð og yfir 5 miljónir orðmynda. Tungan er því töluvert stærri heldur en þjóðin. Aðrar þjóðir varðveittu hof og ker, en við eigum ekkert slíkt aðeins sögur og ljóðform og brúkum enn. Fyrir vikið verðum við fornyrðislega í framan er við byrjum að tala. Öðrum málum kynntist í ágætlega og eru fæst jafn hátíðleg en það ætlu til hversdagsbrúks. Þýsku
tel ég tilgerðalaust mál enda nota þjóðverir hana rétt eins og smiður notar hamar til að byggja hús fyrir hugsun, þótt seint verði hún talin fögur. Fyrir utan rússnesku ítalska fegursta tunga heimsins og gerir hvert mann að keisara. Franskan undursamleg sósa sem frakkar vilja helst halda sem lengst í munni og tala því tíðum í ringi og vilja jórtra orð sín sem veldur því aftur að sósa ná það til að vella út úr munnvikunum. Danska, það mál sem þeir samþykktu á aukaþingi fyrir 200 árum. Já, svona skulum við tala, það getur engi lært þetta. Holleska tungumál sem kók glifti tvö önnur. Sænskan til þessi vera frönsku norðusins og reyna svíjar hvað þeir geta til að smjóta á henni. Norska niðurstaðan sem fæst þegar heil þjóð tekur sig saman að tala ekki dönsku. Enskan, hún ekki tungumál, lengur heldur alheims fyrirbæri líkt og súrefni eða sólarljós. Og þá spænskan undarlegt afbrigði af latínu sem til varð þegar heil þjóð gerðist meðvirk með málholtum kóngi. Þó hún það mál sem ég lærði best. En fæstar þessar þjóðir kunna þá lista þegja. Það helst að finnar keppi við okkur Íslendinga í þagnamennsku. Enda eina þjóð heimsins sem kann að þegja á tveimur tungumálum eins og brekt sagði. Við Íslendingar erum eins og eina þjóð heims sem tignaði svo mál sitt að hún kaus að nota það sem minnst en varðveita ósnert líkt og helgan og eilífan þjóðar meidóm. Þess vegna íslenskan óspjölluð mei á sjötusaldri en hefur nú fengið síðbúinn sex galsa og þráir fátt meir en að láta spjallast áður en hún deyr. Og það mun hún gera. Eftir síðustu ferðir inn í blokk heima ég sannfærðum að komandi kynslóðum sé treystandi til að vinsa gull frá bulli og kasta því fyrra en varðveita hið síðara. Íslensk þagnahefð því samofin íslenskri sagnahefð og samkvæmt henni lét faðir minn sem við mamma værum ekki til í sjö heil ár. Hann þagði í sjö ár vegna þess að afi hafði þagað í sjö sekúndur. En í þögninni heyrist í hjartanum best og eftir sjö ára bank og brjóssins dyr fór pappi loks til dyra og opnaði fyrir allt sem hann hafði inn í lugt og hélt hann væri með því að vinja hetjuverk að sigrast á hinni svo kallaða feðra veldi eins og nýjustu konur kallaða og faktist fekk hann að halda það. Því þótt afi og amma hefði aldrei sett sig upp á móti mögulegum ráðahag frumburðarins og fögnuðu því að hann hefði loks mannað sig upp í að ganga að eiga barnsmóður sína, þá þögðu þau líka yfir því. Ég ætla að leggja fyrir því síðustu spurningu og svo leifum þeim að spyrja. Já, það eru ýmsar persónur sem eru koma fram í þessari bók, ýmsar bara skrýtnar persónur. Það sem gerist í Breiðafirði að bara íslenskri sveit, það eitthvað sem að þú ert ekki neitt að romantísera neitt, en herra er að lifa þar fyrstu árin sín og þar af leiðandi þetta mjög, mjög fallegt tímabil í sveitinni þá. En í raun og veru var þetta mjög harður tími, það ekki, áður en nýja tæknin kom, getur þú sagt aðeins hvernig þetta var á Íslandi í sveitum í gamla daga. Já jenom položím, protože čas kvapí, poslední otázku, než dáme slovo vám. Já se ještě přece jenom chci zeptat na ten islandský venkov a na ten život předválečný. Ten román o něm vypráví strašně hezky. Hallgrímur Helgason rozhodně nic neromantizuje, nicméně Hera, ta hlavní hrdinka na venkově v tom západním fjordu, prožívá svoje nejranější dětství s maminkou a samozřejmě jsou to pro ní velice, velice krásné roky, ale ve skutečnosti tamní život byl před válkou velmi tvrdý. Můžete nám prosím něco říct o tom, jak se na Islandu žilo ve starých dobách? Já, lífið var o Íslandi bara óbreytt í þúsund ár. Áður en 20. öldin byrjaði þá var bara allt sama, allt á sama lífið.
Na Islandu se život nezměnil prakticky 1000 let, až vlastně do začátku 20. století se žil úplně stejně jako mnoho století předtím. Við byggum í torfhúsum. Žili jsme v drnových kalupách. Við áttum enga skó, heldur reyndum að gera skó úr lambskinni. Nenosili jsme boty, nohy jsme si obalovali jehněčí kůží. Þannig að okkur var alltaf kalt og það var alltaf, vorum alltaf blaut og reyndum að allir að sofa saman í einu herbergi til þess að ná smá hita inn í húsið af því að það voru engin tré til að brenna eld. Byli jsme neustále promočení a pořád jsme se klepali zimou. Snažili jsme se k sobě co nejvíce mačkat a tlačit, aby jsme se alespoň trochu zahřáli, nebylo ani čím topit, protože na Islandu nebyly a nejsou lesy. Ég held að það hafi mótað okkur mest að við sváfum öll í sama herbergi, 20 manns á einu sveitabæ, allir sváfum saman í einu rúmi og þið getið ímyndað ykkur hvernig það er. Stundum er ykkur að fæða badd þarna, þarna er ykkur að deyja, þarna er ykkur að hafa samfarir, þarna er ykkur að nauðga ykkur allt í sama herbyggjuna. A já si myslím, že to je to, co nás vlastně formovalo vůbec nejvíc, tady ta snaha se zahřát společně, to, že jsme museli bydlet v jedné místnosti staletí všichni spolu, prakticky třeba 20 lidí spalo málem v jedné posteli nebo prostě velice těsně a dokážete si asi představit, jaké to bylo, prostě někdo, někdo porodil dítě, někdo jiný zase umíral v rohu, někdo tam spolu souložil, někdo někoho znásilňoval a prostě vůbec všechno se tam dělo. Þannig að við erum svolítið svona frjálslind af því að þetta mótaði okkur svo lengi. Proto jsme tak liberální, tohle nás formovalo. Þannig að þegar samkynneiðir komu til umræðið á Íslandi, þá var það mjög fljótt sem að Ísland breyttist í homoparadís. A proto jsme tak liberální například, když se začalo mluvit o homosexualitě a lidé se k ní začali otevřeně hlásit, tak se Island velice rychle změnil v homosexuální ráj. Það er svona jákvæða við þetta. Takže to má i svoji pozitivní stránku. En svo er alls konar aðri hlutir sem að við þurfum að glíma við og stundum við skiljum aldrei hvernig við gátum lifað í 1000 ár í svona erfiðu landi, það sem svona mikill kuldi og bleita og við áttum aldrei stígvél, við áttum aldrei almennlegar úlpur. Hvernig var að fara út og labba í 6 tíma yfir á næsta bæ? Ale vážně, museli jsme se teda potýkat s úplně neuvěřitelnými podmínkami a nikdo vlastně nechápe, jak jsme celých těch 1000 let na tom ostrově přežili v té zimě a v tom vlhku. Neměli jsme žádné pořádné bundy, neměli jsme samozřejmě holinky. Představte si, jaké to bylo, když jste museli jít pěšky v tom počasí 6 hodin na sousední statek. My notujeme aldrei hjólið, a to hovor engi vejír. Neměli jsme ani žádné cesty nebo na tož silnice, takže jsme nemohli nikam dojet na kole. Takže to bylo prostě lívo steinöld. My jsme žili jako v době kamene. Amma mín er fædd 1900 og dó 1998. Moje babička se narodila v roce 1900 a zemřela 1998. Þannig hennar lífi það fór hún frá steinöld yfir í 12. öld. A za svůj život se posunula z doby kamenné do doby počítačové. Ótrúlegt. Ég er alltaf að skrifa þetta. A je to vlastně úplně neuvěřitelné a to je to, o čem píšu. Tak my moc děkujeme a já myslím, že nastal čas na vaše otázky. Ætla aðeins að leifa smá birtu. Tak já teď jsem mírně zaskočen tady tím, že jsem se, nebo sám jsem se zaskočil přemýšlením o tom, jak to vypadalo na Islandu versus ve zbytku světa před několika málo sty lety. Ale moje otázka je tato. Vy překládáte do islandštiny Shakespearea. Jazyk jako náboženství, literatura jako náboženství, Shakespeare jako takový importovaný bůh. Řekněte nám k tomu něco. Þetta var mjög áhrifaríkt hvernig þú talar munin milli Íslands og bara heimsins á ýmsum tímum og ég var að hugsa það mjög lengi en spurningin mín hljóðar svona hvernig þú ert sjálfur þýðandi og þýðir Shakespeare og þú talar bókmyndir sem trúarbrögð
Shakespeare kannski sem eins konar innfluttur vöð. Geturðu sagt það hvernig það að þýða og þýttar bókmyndir? Já, það svona eins og fara í líkamsrækt í þrjá mánuði, svona bootcamp fyrir hausinn. Překlad je to, jak když chodíte do fitka, jak když se vydáte na 3-měsíční bootcamp pro hlavu, to je takové cvičení. To je svona endurmentuna námskeið. Je rekvalifikační kurz. Maður kemur alltaf öðru þessu út úr því að maður fór inn og það hefur haft áhrif á hvernig ég skrifa. Když ho absolvujete ten kurz, tak jste někdo jiný, než kým jste byl, než jste se do něj vydal a má to, ovlivňuje to i můj způsob psaní. Aðalega hjá Shakespeare það aldrei pása, það er alltaf eitthvað svona frumleg, orginal hugsun sem vefur sig inn í næstu setningu og hefur áhrif á þar næstu setningu og þetta er aldrei hægt að slíta þetta í sundur af því að hugsunin heldur alltaf áfram og hún er svo kröftu og botlæs. Zvlášť Shakespeare, on vám nedá vám pauzu, nedává, nemůžete přestat, protože on tam vždycky je nějaká myšlenka, originální myšlenka, která se tak jako prolne do další věty a do další a nikdy to nepřestává a je to velice silné a je to jako bezbřehé. Zase na bajku tam jen altaf 500 blasis. A proto nedám knihu pod 500 stránek. Sorry. Dobrý večer, já jsem se chtěl zeptat, vy jste malíř a spisovatel, která z těchto forem je pro vás jednodušší pro vyjadřování? A proč? Malíř a spisovatel, která je jednodušší pro vyjadřování. Guðlaug Veldið, by the Maulari or Rithundur, hvaða form einfaldara fyrir þig, einfaldara tjáningaform, á hvaða form einfaldara tjáf sig? Skrifa. Sann. Af því að skáldsögu getur líka málað málverk. Protože i v románu můžete malovat obrazy. Svo ég sé alltaf fyrir mér senuna eins og málverk og svo reyni ég að lýsa henni í textanum. Já vždycky tu scénu, o které píšu, před sebou vidím jako obraz, jako malbu a tu se snažím popsat. Skáldsaga eins og Kundera sagði, þá er þetta stórkostlegt form, getur rúmað pólitíska hugleðingu, heimsbyggi, ljóðlist, málverk, konceptverk, installations, allt, drama, leikrit, Shakespeare, allt. Plass fyrir allt í skáldsögu. V románu je místo úplně na všechno. Můžete tam vměstnat politické úvahy, filozofii, poezii, konceptuální umění, instalace, malbu, drama, Shakespeara, prostě všechno. Tak, možná další otázka? Už dám poslední dotaz, protože se čas hodně nachýlil a budeme... Tak ještě tak dva. Ok, tvář Sputnika. Dobrý večer, já bych se chtěl zeptat, vy jste ve svých ukázkách zmínil hodně témat, které jsou součástí společenského diskurzu v mnoha zemích. Co podle vás v současné době, řekněme, nejvíce reflektováno v té islandské literatuře, nebo co je nejvíce, jakoby, co ji nejvíce ovlivňuje, řekněme, z těch témat, které jste přednesl? Literaturu jako prostě literární formu. Jo, obecně, jakoby nejenom autorovo dílo, ale jako obecně, myslím, islandskou literaturu současné doby. Současná islandská literatura. Þú ert búin að nefna mörg svona félagsleg, samfélagsleg þemu bara sem við erum búin að tala í kvöld. Bara mjög breið þemu og breiða umræðu alls konar. Hvað af þessu heldurðu sé mest svona sýnilegt í akkurat nútíma íslenskum bókmyndum, ekki vera þínum, eða hvaða þemu eru svona mest áberandi að vekja mestan áhuga? Já, síðustu árin hefur verið mest svona fjallað hlýð kvenna á tilverunni og að sögur af konum og kynferðislegt ofbeldi nöðganir. Allt sem að hefur ekki verið skrifað í 1000 ár er verið að skrifa það núna og það hefur verið mest, svona, hefur haft áhrif á mig líka. Þannig að ég myndi segja svona að þetta væri svona feminísk bók. No, v těch posledních letech je to určitě
zaměření na ženy a jejich úhel pohledu vůbec na život. Na sexuální násilí, prostě roli žen ve společnosti, znásilnění, všechny ty věci, o kterých se nemohlo psát v předchozích tisíc let a teď už může, teď můžou zaznít a zaznívají. A já o tom píšu v téhle knize, takže já bych řekl, že je to feministický román. Besta rósi sem ég fekk fyrir þessa bók var í Austurríki þegar kom kona inn í bókabúðina og nýbúin að lesa bókina og spurði hvort þeir ættu aðra bók eftir Frá Helgason. Úplně největší chvála, kterou jsem dostal, bylo v Rakousku. Po takovém čtení v knihkupectví za mnou přišla jedna paní, která se právě dočetla moji knihu a ptala se, jestli nemají další takovou knihu od paní Helgasonové. Dobrý večer, děkuji za vaše čtení, paní Helgasonová. Já bych uvedl jenom zajímavou věc. Vy vlastně navazujete na včerejšího českého autora, který pracoval 25 let jako hrobník. A já bych se chtěl zeptat, jak vy se připravujete na svoje finální období, já nevím, 5, 10, 20, 30 let, jestli nechcete třeba odcestovat někam do teplých krajin a tam psát, nebo se připravujete na nějaký silný střet s osudem, a či jaký máte vztah třeba k eutanázii? Já. Chvíli, špertningško. Tu erum við það var hérna í gær tjekkneskur rithöfundur sem las upp í gær og það var sá sem ég talaði sem hefur unnið í kirkjugarði 25 ár. Þannig þetta svona, hvernig séru fyrir þér síðasta kafla lífsins í næstu 20, 30, ég veit ekki hversu mörg ár. Hefur einhver plön fyrir það, kannski ætlaru að ferðast, flytja til hlýrra landa og eða ertu að undirbúa þig að einhverjum mega átökum við bara örlögin eða ertu jafnvel að hugsa hvað heitir þetta á íslensku þegar þú bara löglegt sjálfsmord. Já, dánaraðstof. Já, dánaraðstof. Já, góð spurning, ég 62 ára núna. Það bra, og það skal ég missir þess hann dva. Í gær kefti ég svona marionett brúðu sem var dauðin með maður með ljáin í Prag. Já jsem včera koupil, byl jsem v Praze a koupil jsem si tam loutku, marionetu, smrtku s kosou. Til að minna mig á að nú er hann að nálgast. Abych si připomínal, kde po mně. Og maður hugsar öðruvísi þegar maður veit að það er kannski bara 20 ár eftir. Þá verður maður að fara að hugsa hvað ætla maður að gera. Když víte, že vám zbývá třeba jenom 20 let, tak si to musíte rozmyslet, co, jak je využijete těch 20 let. Þannig að fyrir mér er mest áhugavert að reyna mála sem mest að myndum, skrifa sem mest að bókum. Já bych chtěl namalovat co nejvíc obrazů a napsat co nejvíc knih. Þannig að mér langar mjög mikið til að flytja frá Reykjavík á litla eyju sem heitir Hrísey, þar sem ég á sumarhús og byggja með vinnustofu þar. Já bych se chtěla rád odstěhovat na malý ostrov u severního pobřeží Islandu, který se jmenuje Hrísey, já tam mám teď chatu, tam bych se rád vybudoval takový ateliér. Svona eins og Cézanne gerði, hann flutti til Aix-en-Provence og hitti aldrei neitt og var bara alltaf að mála síðustu 20 ár lífsins og málaði bestu myndirnar rétt árun hann dó. Jako francouzský malíř Paul Cézanne, ten se na posledních 20 let svého života odstěhoval do francouzského, jeho francouzského městečka Aix-en-Provence a tam prostě namaloval nejlepší díla svého života. Ty ta jedna sem skýtti máli er að skapa og halda áhrum að skapa og reyna skápe chvá, enþá Petra. Či to je to, na čem nejvíc záleží, jediné, na čem záleží, tvořit pořád dál a tvořit ještě lépe.